Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten Timor-Leste besik selebra nia restaurasaun independénsia ba dala 24, maibé timoroan barak sei moris iha sofrimentu nia laran. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o lia hirak-ne'e iha suku Talitu, postu administrativu Balibar, munisípiu Aileu, foin lalais ne'e. Xefe Governu hatutan, maske tinan ne'e Timor-Leste sei selebra loron restaurasaun independénsia ba dala 24, maibé timoroan barak sei moris iha sofrimentu nia laran. Ho nune'e, Kay Rala Xanana Gusmão promete katak governu sei servisu maka'as hodi rezolve problema ne'ebé mak povu hasoru, liuliu preokupasaun sira ne'ebé durante ne'e povu enfrenta iha baze. Maiu, ita sei selebra tinan 24 ukun an. Imi liu tinan 24 terus. Terus. Agora iha ona ukun an, imi sente katak imi-nia terus, afinál, foni la iha liu. Tanba ema balun moris di'ak, imi hotu sei moris ho susar. Ida-ne'e mak ita-nia problema boot iha ukun an nia laran. Tanba ida-ne'e mak ita buka atu hadi'a tan, hadi'a nafatin. Tanba tinan 6 kotuk bá, ema estraga hotu sistema. Oi, juta-jutaan dólar, lakon de'it. Ne'ebé agora mak ita atu hakaas an. Tinan ne'e Timor-Leste sei selebra nia restaurasaun independénsia ba dala 24, no susesu ne'ebé Timor-Leste atinje ona mak nasaun ne'e sai ona membru ASEAN, membru Organizasaun Mundiál Komérsiu, no mós atinjimentu infraestrutura balun iha rai-laran. Lamberto da Silva, GMN.